Helo 'na, Dr Gareth Evans-Jones ydw i. Dwi'n ddarlithydd Astudiaethau Crefyddol ym Mhrifysgol Bangor yn yr Ysgol Hanes, y Gyfraith a Gwyddorau Cymdeithas. A dwi yma heddiw i ddeud gair bach am y cyfleoedd posib i chi astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, mi fyswn i'n eich annog chi i wirioneddol ystyried astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ella bod chi'n teimlo bach yn ddihyder neu meddwl, Ysgol, dydy Nghymraeg i ddim yn ddigon da i astudio yn y brifysgol. Wel, dydy hynny ddim yn wir. Mae'r ffaith bod chi'n medru siarad Cymraeg yn dangos bod eich Cymraeg chi yn ddigon da, a swn i'n eich annog chi i roi cyfle arni. Astudiwch un modiwl drwy gyfrwng y Gymraeg a gweld sut ydych chi'n mwynhau y modiwl yna, a dwi'n siŵr y gwnewch chi gael budd o astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna sawl mantais i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gennych chi y gallu i ddatblygu sgiliau amrywiol, sgiliau fydd yn dod i fod yn ddefnyddiol pan ydych chi'n mynd am swyddi maes o law, enghraifft sgiliau cyfathrebu drwy gyfrwng Gymraeg, sgiliau sgrifennu, sgiliau siarad, sgiliau dadansoddi, sgiliau cyflwyno, i gyd drwy gyfrwng y Gymraeg, a dyma'r math o sgiliau mae cyflogwyr yn chwilio amdanyn nhw. Felly mae yna fanteision yn broffesiynol i chi wneud hynny yn sicr. Mantais arall ydy mantais personol ella, sef dod i nabod criw o fyfyrwyr cyfrwng Cymraeg yn ogystal. Mae grwpiau cyfrwng Cymraeg yn tueddu i fod yn llai ella na grwpiau di-Gymraeg, grwpiau Saesneg ella, a mae hynny'n fanteisiol oherwydd mae'n rhoi'r cyfle i chi fel unigolion ddod i nabod eich gilydd yn dda iawn, a hefyd dod i adnabod y darlithydd sydd yno i'ch tywys chi drwy gyfrwng modiwl. Felly mae yna fanteision proffesiynol, personol ac ariannol. Mae yna bres i gael. Os wnewch chi astudio gwerth 40 credit, hynny ydy treian o'ch cwrs y blwyddyn o'ch cwrs mae'n ddrwg gen i, drwy gyfrwng y Gymraeg, yna mi gewch chi 250 o bunnoedd gan y brifysgol. Mae hynny'n golygu, os wnewch chi astudio 40 credit bob blwyddyn yn ystod eich gradd, mi gewch chi 750 o bunnoedd am astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Di'r pres i'm yn stopio yn fan'na. Mae yna fwy i gael, a hynny gan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r coleg yn cynnig ysgoloriaeth cymhelliant. Hynny ydy, swm o arian i chi os ydych chi'n astudio 40 credit drwy gyfrwng y Gymraeg. Hynny ydy treian o'ch blwyddyn, fesul blwyddyn drwy gyfrwng y Gymraeg. Os wnewch chi hynna, mi gewch chi 500 punt am astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac os ydych chi'n penderfynu dilyn 40 credit yn eich blwyddyn gyntaf, a'r ail, a'r drydedd, yna mi gewch chi 1,500 punt erbyn diwedd eich cyfnod yn y brifysgol. A hynny'n ychwanegol i faint sa chi'n cael, a faint newch chi gael gan Brifysgol Bangor ei hun. Mae yna lot o bres ar gael. Felly'n sicr, mae yna fanteision ariannol, mae yna fanteision personol, a hefyd fanteision proffesiynol. Ac mi fyswn i'n eich annog chi i wirioneddol ystyried astudio rhan o'ch cwrs neu'r cyfan os yn bosib drwy gyfrwng y Gymraeg. A chofiwch, hyd yn oed mewn modiwlau sy'n cael eu haddysgu drwy gyfrwng y Saesneg, mae gennych chi hawl i gyflwyno eich gwaith drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, mi hoffwn i ddymuno pob bendith i chi yn ystod eich 3 blynedd yma yn astudio ym Mangor. Gobeithio'n wir newch chi fwynhau, gobeithio'n wir gewch chi fudd mawr o'ch profiad yma ym Mangor, a gobeithio'n wir cawn ni gwrdd rhywbryd yn ystod eich 3 blynedd yma ym Mangor. Pob hwyl i chi, a dymuniadau gorau i bob un ohonoch chi.